Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina wa maulana Muhammadin khatamin nabiyyin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana Muhammadin miftahi babi rahmatillah adada ma fi ilmillah salatan wa salaman daimaini bidawami mulkillah wa ala alihi wa sahbihi adada kulli dzarratin alfa marrah. Rabbi syrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli amma ba'du. Para hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu sekalian, utamanipun para habaib, para kiai, para alim ulama, juga tidak lupa seluruh perwakilan majelis taklim, majelis zikir, majelis sholawat Tajul Muslimin yang datang dari seluruh perwakilan, termasuk juga alhamdulillah datang pada hari ini rombongan Tajul Alawiyin, Majelis Taklim dan Pondok Pesantren Tajul Alawiyin yang dipimpin oleh Habibana Bahar bin Ali bin Smith, yang insya Allah beliau tiap malam, pagi, siang dan sore terus mengembangkan dakwah bersama jamaah beliau, mengobarkan semangat-semangat salafun saleh, dan itulah yang diharapkan oleh para ulama, para aulia dalam rangka mengobarkan semangat yang telah ditinggalkan dan diwariskan oleh junjungan kita Nabi Muhammad SAW kepada para ulama. Dan mudah-mudahan kita sedaya niki termasuk dicatat, diakui sebagai tiang-tiang ingkang derek-derek nerusaken perjuangan beliau melalui nasrul ilmi wal amalu bihi, menyebarkan ilmu dan mengamalkan ilmu. Amin amin ya rabbal alamin. Tengriki saron singkat para hadirin hadirat nerusaken kalam Shahibil Maulid Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Tengriki supadoso semerap nggih enten setunggalipun kitab alit mboten larang nggih, isine kumpulan ijazah majmu'atil mawaid Ramadaniyah minal anfasil aliyah. Dados menawi bulan Ramadan iku Habib Ali Habsyi melai malam awal Ramadan, malam 2 Ramadan, malam 3 Ramadan, malam 4, malam 5, malam 6,
bahkan di malam Idul Fitri, bahkan di bulan Syawal tanggal 1, 2, 3, 4, 5 sampai tanggal 6 beliau masih memperlakukan persis bulan-bulan Syawal dan seterusnya bagaikan bulan Ramadan. Rabbi famfa'na bi barakatihim wahdinal husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afatin minal fitani. Malah kisah Habib Ali Habsyi dan kitab niki mungkin bulan pertama ketemu di majelis beliau wali sinten sing duki. Di bulan kedua wali sinten sing duki. Di bulan keempat Sayyidina Imam Fakhrul Wujud. Sampai di bulan-bulan itu Sultanul Aulia Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Bahkan di antara bulan-bulan Ramadan beliau pada malam yang ke-13 datanglah sumber ya Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam datang di majlis Habib Ali, memanggil Habib Ali. Rasulullah mengatakan, "Ya Ali, kabarkan kepada teman-temanmu, kabarkan kepada masyarakatmu bahwa a'malak wa'mal ashabak makbulah indallah." Jadi langsung Habib Ali ini langsung. Jadi malam ke-13 Rasulullah datang kepada beliau, ambek muni, Ali, kabar nang masyarakatmu iki, amalmu ambek amale kanca-kancamu kabeh iki diterima nang Gusti Allah taala. Sing seneng. Dadi Ramadan iki gak tau prei. Ndak ono Ramadan sampai terlewatkan walau cuma sedetik. Seluruhnya untuk ibadah. Niki Sohibul Maulid Habib Ali Habsyi. Bahkan permintaanmu wahai Ali dikabulkan oleh Allah Ta'ala. Napa permintaan Habib Ali Habsyi? Selama Ali bin Muhammad Al-Habsyi masih sugeng ya Allah, Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi masih hidup ya Allah, jangan ada di antara umat Muhammad yang kau siksa ya Allah. Dituruti nang Allah Ta'ala. Niki kedudukane Sohibul Maulid Habib Ali Habsyi. Jadi sampai gak ono sing kekurangan pangan, ojo ono sing nggih donya, nggih. Sing gak diberesi nang Habib Ali Habsyi. Sing nggih alam barzakh koyok-koyok ngene Habib Ali Habsyi. Ojo kuwatir disiksa. Ali Habsyi sik urip. Ojo kuwatir gak nempur. Ali Habsyi sik urip. Sedangkan berapa banyak bapak-bapak ning arek-arek iki sik jelonggrang doyan sembarang, anake akeh sing terlantar. Ya. Papae sik pringas-pringis. Ya. Mamae minggat digoleki gak ono. Ya. Ayahe sik beger-beger, kadang-kadang dulure gak iso mangan. Beda karo Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Koyok-koyok nang alam barzah muni ngene. Selama Ali Habsyi sik ono, ojo kuwatir disiksa. Bahkan dikala akhir-akhir Ramadan masyarakat sewu ini ngerasa lek ana gek donya Habib Ali Habsyi mati. Kait kerasa, lho tibake aku ya ora gek donya iki. Selama Habib Ali Habsyi sik ana niki, kaya gek surga. Ndak ana nempur repot, kekurangan uyah, ya. Mari ngono, gak seneng ambek iko, gak nyopo ambek iki, gak gelem njuk sepuro ambek iki, ngilokno iko, nyeneni iko, unek-unek ambek iko. Ndak ana. Ndek sewon iki masyarakate kaya gek surga.
iso nangis sih begitu diumumkan bahwa Shahibul Maulid Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi telah dipanggil oleh Allah Subhanahu wa taala. Kait waduh, kait. Nanti PT kui, nanti anu. Waktu ditunggu ya Habib Ali Habsyi gak eling PT kui piro, ngendok piro, wedhusku piro, gelangku piro, cincin garo. Saking nikmate dan karena apa? Kok sampe ngoten? Kata Habib Ali Habsyi, sing backup majelisku, sing ngawasi majelisku, sing jamin majelisku lahir batin adalah junjungan kita Nabi Muhammad SAW. Khatal juhala lek teko nanggene majelis Ali Habsyi ojo kuwatir sampai sing paling bodoh lho dadi encer. Sing paling bodoh moro uteke moro makat-makat moro ngerti. Kruk moro ngerti. Tapi sing nyang bodoh tapi nyang. Wis bodoh jual mahal. Ana wong bodoh jual mahal. Jare Habib Ahmad bin Umar bin Smith. Wong sing modal ngaten iki lek nyeluk gak diceluk jenenge. Ya jahilan kodro isma wong bodoh sing gak ro bodone rinyo. Rungokno aku ngomongi. Wong goblok sing gak ngerasa goblok mrinyo. Tak ngomong aku. Ana wong sing ngaten iki. Lho, lek sing juhala aktif langsung uteke mau ngene. Kruk. Moro ngerti. Krek moro ngerti. Kaya uteke merkat to. Moro Al-Qur'an. Saking keramate Habib Ali Habsyi. Lah mangkane nek sampean sedaya simtudurun iki sampean niati ibadah kanggo teng Habib Ali Habsyi niki ana wong lapor sing nggih maulid kandel. Ya Habib, yoga kula niki gak ana sing kena di tata kabeh Habib. Wis kula ngajekaken. Kula benakaken. Sik tetep nakal mawon Habib. Napa malih sing situke niku. Sekolah ini gak tahu munggah. Dedele pol. Wangkote pol. Wis selesai matur. Awakmu apa iso maca maulid kuwi? Apa tahu? Dereng nate aku. Wacan apalno maulid kuwi iki sejakno kanggo anak-anakmu. Akhire sak keluarga kuwabe dadi hafal Quran. Moro nang alhamdulillah Habib sampun berubah berkat maulid jenengan. Mangkane lek ana wong selawatan teko ta lakon iki. Lah wong kon api-api budhek Habib gak krungu ngono. Koyok gak krungu apa-apa. Akhire kon dielingno, dinakalno anakmu, diwangkotno koyok kon ya, digoblokno koyok kon bojomu kabeh. Begitu kon menghormati maulid, menghormati Shahibul Maulid, cangkemmu gelem maca kalimat maulid, duduk maca panganan tok, gunem panganan tok, gelem berubah, dirubah semuanya oleh Allah Ta'ala. Jadi kenek gawe lek ujian cek lancar, wacakno sing tuturo. Nyambut gaene cek ndang ngelumpuk duwike cek gak boros, wacakno Maulid Ali Habsyi. Ya. Padha kakune, papake, mamae, anake kaku tukaran tok. Wacakno maulid simtut. Lah kesimpulan Habib Ali Habsyi, kenapa sampai timbul kehidupan sing macam-macam ya? Kadang-kadang dalam rumah tangga mawon bapake gak iso jejeg, ibuke gak iso diatur, anake saenake dhewe. Ya, sing ditiru duduk bapake, duduk anake, sing ditiru tiki wingki. Sing ditiru
golongane Batman. Sing ditiru golongane gek film-film. Mestine niru bapake, niru ibuke. Ternyata bapak sebagai kepala rumah tangga tidak mencerminkan manusia yang patut diajak. Barang anak takoni, kok gak niru bapakmu? Lah nggih Pak Ustaz, wong bapak kula nek tangi jam 09.00 sinten ate niru. Lek makmu, tambah lek mak niku. Nggih bener nek tangi esuk melayu-melayu. Ate niru mak kula ta kula. Figur, ndak ana figur. Ndak ada figur. Terpaksa dan terpaksa yang mestinya karir lisam'in dzikrahumu wa hadisahum balan-balenono nyebut jenenge aulia, nyebut jenenge sahabat, critakno para wali, critakno para pahlawan, critakno sholihin, wong soleh-soleh, gek kupinge anakmu, gek kupinge masyarakatmu, bahkan gek kupingmu dhewe. Ojo dirungokno hal-hal sing mambu-mambu ngerusak akhlak. Rungokno terus gek kupingmu. Wong sing dirungokno gek kupinge ku golongane film, Upin Ipin, Tinky Winky, Hello Kitty. Iki padahal gambar setan, gambar kerdus digawe film-filman. Iso dadi figur. Iso dadi saking gak ono figur. Bapak nelek golek kaos sing gambar Tinky Winky. Anak elek golek kaos anu mah sing gambar Batman ae mah. Saking ndak adanya figur. Lah ikilah kelebihan Habib Ali Habsyi dalam memulai Ramadan sehingga mendapatkan kebungan-kebungan. Nah ini tidak mungkin sing bulan Syawal, Maidatu Idul Fitril Mubarak, suguhan di hari raya fitrah, suguhan Habib Ali Habsyi, Yaum Uwad lil Habib Asalis min syahri Syawal. Habib Ali Habsyi ngelumpukno masyarakate kok cara sak mangkin apa jenenge? Napa? Open house. Habib Ali Habsyi open house. Umumno nang kabeh masyarakat. Ali Habsyi dina iki open house. Dibuka kate ngadakno suguhan-suguhan agung. Suguhan agung ini maksudnya suguhan ruhani. Suguhan ruhani. Waqala radhiyallahu anhu yaumal arbi'a as-salis bin Syawal sanah 1326 fi mudzakarati li khadiri wadi ba'dal insad bi qasidatihi allati matlauha tasabbartu lakin ma afadat tasabbur fa'adhartu min amril ladzi kuntu utmira. Apa Habib Ali Habsyi dalam suguhan hari raya? Jare Habib Ali Habsyi maca syair. Habib Ali Habsyi ini tasobartu. Apa artinya? Berusaha sobar aku ini. Ngadepi bala, ngadepi ujian, ngadepi fitnah, ngadepi abote perintah, ngadepi abote tangi subuh, abote maca Quran, abote wirid, abote zikir. Lho, wirid iku abot ta? Wong kanca-kanca kata sing ngeten. Terus pundi wirite? Hizib Pak Ustaz sing kula mandhek niku. Abot lek hizib niku. Lek rotib kula waos, pendinten lek niku. Tapi ngeneki hizib koyo dadi bahasa Arab hizib niku. Sehingga mbon nate kula ana ngoten niku. Ana. Enten. Abot. Padahal apa? Abote nglakoni perintah iki sabaro. Mboten kuat kok tasabar tu. Api-api yo sabar ae. Mosok api-api sabar gak iso. Gaya sabar.
Padahal atine murek-murek. Cuma gaya sabar. Iya. Gaya guyu. Padahal uripe sumpek tok. Mulai dipek mantu nang maratuwane iki sampai duwe anak telu iku sakjane gak keduga ambek maratuwane iki. Nggih, ngempet. Ngempet sampai duwe anak telu. Iki jenenge tasobar tuh. Gaya sabar. Api-api sah. Tapi ternyata lakin ma'afadat tasaburo. Tetapi ini aku gaya sabar gak ono gunane. Wong aja napen-napen. Apen-apen. Aku berusaha sabar tapi usahaku sia-sia. Fa'adhartu min amri ladzi kuntu unra. Akhirnya fa'adhartu, tak tampilkan, tak curahkan, tak wadulkan, tak tokno. Apa sing ana ge isine ati kuwi? Baru tadi plong. Ana awang ngomong ngeten. Timbang dadi penyakit kan tak tokno kabeh wis. Gak apa-apa. Tak keplak ping pindho kok gak apa-apa wae. Engko gak tak keplak aku sing lara. Iki jenenge apa? Jenenge fa'adhartu. Tak omongno kabeh pisan aku. Aku lek gak wadul ngene, bahasa sak mangkene curhat. Lek gak curhat ini ate seneng lek aku lara niku. Timbang aku lara. Akhirnya isi hati dikeluarkan. Tapi maksudnya niki Habib Ali Habsyi mulangi kula sampean. Jadi lek sabar iku awakmu ngadepi ujian, ngadepi fitnah, ngadepi abote perintah, ngadepi godane keluarga, ngadepi godane masyarakat untuk menuju jalan iman. Ojo apen-apen. Mari apen-apen berusaha tutukno nanggane sabar temenan. Pun rungokno iki. Asy-Syafi'ul A'zam huwa Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Syafi'ul A'zam, penolong yang agung, sang penolong kang agung, juru selamat kang agung, juru selamat hakiki. Mboten ke akhirat tok, sing akan menyelamatkan rumah tangga kita, anak-anak kita, ekonomi kita, masyarakat kita. Waduh nang Kanjeng Nabi. Niki saking hebate makome Habib Ali Habsyi. Seluruh permasalahan diwadulkan kepada junjungan kita Nabi Muhammad. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad. Qad khilati adrikni ya Rasulullah. Rupa sumpek la Rasulullah. Jadi wong-wong pengikut Habib Ali Habsyi iki ndak ono sing wadul nang tanggane, wadul nang Pak Dene, wadul nang Pak Lie, ngendelno budene, ngendelno wak camate, ngendelno komat, ndak ono. Sebab sudah dianggap tidak ada apa-apanya. Pak Demo sing iki kok bintange pitu. Oh, larangan. Larangan. Ndak ono gunane. Kon kena masalah teko wong iki makhluk iki lapor munanggane makhluk sing gak oleh mandat teko Sang Khalik. Iki gak ono apa-apane. Kon kedudukanmu lek sik ngono padha ambek khimar ngiling tebu. Teko tebu nang tebu wong khimar gak ngerasa masih mubeng ping 1000 tetep mubeng khimar. Katik mubeng ping 1000 ambek bangga. Jadi menungso sing karakter ambek khimar iki sing perkara ribuan ya. Dari khimar ke khimar nang cerita ambek bangga. Lah lek critane dirungokno pengikut Habib Ali Habsyi. Lah iya wong khimar iki wis goblok bangga. Cerita padha khimar. Sampeyan buka salat Habib Ali Habsyi. Futuhatul Arsyiyah sampai iso bedah ars dibedah nang Habib Ali Habsyi dengan sholawatnya. Diinceng ono apa ars dino iki. Cukup disilaknya ten kok. Allahumma sholli wa sallim ala sayyidina Muhammad ghina fakri. Ya Allah, berikan salat salam dan takzim kepada junjunganku Sayyidina Muhammad ghina fakri sing nyugihaken kemelaratan kula.
wa hayati ruhi sing menghidupkan jiwa kula mboten beku, jiwa kula mboten matek, jiwa kula mboten bongko, jiwa kula hidup lantaran dihidupkan oleh Syafiul A'zam. Wasururi qalbi yang membungahkan manah kula ya Allah. Jiwa kula dibungahkan Kanjeng Nabi. Lho kaya apa sing didelok Kanjeng Nabi tok. Liyane ndak ono. Wa najati sing nyelametaken kula fid dunya wal akhirah. Bahkan dalam Futuhatul Arsiyah beliau ditambahi Allahumma sholli wa sallim ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad ghina fakri wa hayati ruhi wa surri qalbi wa najati wa tijarati fid dunya wal akhirah. Syafiul A'zam adalah modal perdaganganku, modal setoranku, ATM-ku adalah Syafiul A'zam, giroku adalah Syafiul A'zam, simpenanku adalah Syafiul A'zam. Ibarat orang umum, bank tempat menyimpan uangku adalah Syafiul A'zam. Semuanya aku pasrahkan kepada Syafiul A'zam Sayyiduna Muhammad. Niki saking gedene kedudukane Habib Ali Habsyi sampai Habib Ali Habsyi ndak pernah berkenan ngelem liyane Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena apa? Selain Kanjeng Nabi Muhammad SAW adalah menungso-menungso sing gak pantes dilem, kata beliau. Jangan tinggali syair-syair Ki Maulid ini. Semuanya yamdah jaddahul a'zam. Sehingga sampai jadi menungso sing paling agung. Nah, wis terusane. Wal fakhru. Tidak ada kebanggaan di dunia kecuali yang mempunyai kebanggaan, kesombongan, keluhuran dan pantas diagungkan, diluhurkan adalah fakhru. Wal fakhru. Aku ambek awakmu iki, Ali Habsyi ambek pengikut iki ojo pisan-pisan mengaku agung. Keagungan adalah miliknya sallallahu alaihi wasallam. Sama nangan. Wis. Wal izzu kekuatan, kekayaan, kesombongan, kesemuanya izzu mutlak milik junjungan kita Nabi Muhammad SAW. Asyrafu makhluk, mulia-muliane makhluk khalaqahullah, semulia-mulia makhluk yang diciptakan oleh Allah. Wa huwa akhirul anbiya. Syafiul A'zam adalah akhir para nabi. Wa huwa afdaluhum. Syafiul A'zam adalah paling afdalnya para nabi. Wis. Walhamdulillahilladzi akramana bihi nahnu ma'asyiral ummatil Muhammadiyah. Dan segala puji bagi Allah. Allah yang telah memuliakan kita, mulyakno kita, sebab mulya kita niki sebab napa? Syafaate Kanjeng. Mulya kita niki Pak, Bu, sebab kita dadi anake Kanjeng apa? Dadi umate Kanjeng. Mulya kita niki Bu, Pak, sebab dadi umate Kanjeng Nabi. Dadi aja muni ngene, untung awak dhewe dadi putune Wak Somo dadi mulya. Aja. Ndak ono tempat mulya kanggo selain Kanjeng. Untung awak dhewe termasuk keluargane terpandang nggih kampung kene iki. Dadi awak dhewe melok mulya, mantu kita melok mulya, ponakan kita sing anyar iki melok mulya. Iki kalimat-kalimat kamuflase. Kalimat-kalimat yang apa? Padha ambek film apa? Kembang-kembang plastik. Bukan kalimat hakikat. Hakikat kemuliaan kita dijadikan oleh Allah sebagai umat Sayyidina Muhammad. Wis, rumah ini. Wa khassana bihi bimaghdi fadli minna wajudi. Allah Ta'ala mengkhususkan kita sebagai umat Sayyidina Muhammad semata-mata karena
Allah. Contoh. Ojo salah paham, nggih. Di hadapan mata kita, di sebelah kita ada Ali bin Aqil bin Umar bin Aqil. Kenapa dijadikan bin Aqil? Dijadikan sayyid semata-mata fadl Allah. Bukan karena Habib. Untung aku dulu waktu di perut ibu itu, ya Allah jadikan Habib aku ya Allah. Tidak ada. Sebelah lagi ada Habib Abdullah bin Muhammad bin Thohir. Dijadikan Al bin Thohir semata-mata fadl Allah. Lho sampean sebelah kula Imam Samsuri. Kula kok mboten Habib ya Allah. Tenang kon, tenang. Semata-mata apa? Fadl Allah. Tak jadikan imam, tak jadikan ustad, tak jadikan, tak titipi ilmu, tak kei mahabbah nanggene sayyid. Cinta sayyid ini bukan sembarang makom. Dan apa? Akeh ustad sing ge atine gak seneng sayyid, bukan makom. Jadi sampean ojo kelak. Iya, aku jenengku Qadir, cuma duduk Habib aku iki. Qadir. Aku jenengku Abdullah, duduk Habib aku iki. Jenengku Ahmad tapi duduk Habib. Getun aku, ndak ada getun. Sampai didadekno menungso yang bukan Habib, tapi cinta Habib makom. Sampai-sampai no kalimat Salmanu minni ahlul bait. Sayyidina Salman Al-Farisi adalah orang Persia. Tapi karena kecintaan dicangkok nang Kanjeng Nabi, Salman adalah keluargaku. Salman adalah keluargaku. Kali iki. Mangkane lek ana bangsa selain sayyid, selain habaib terus dadi gedhe niku krana mepeti nang sayyid. Sing iso gedhekno niku. Padha ambek duren teko Karang Tengah, padahal biasanya bobote mek setengah kilo. Kok moro dadi 5 kilo duren Karang Tengah iki. Dicangkok karo duren montong Thailand. Sing dadekno gedhe injeksi teko Thailand. Kata muncul Kiai Hamid, muncul Kiai Hasan Genggong, muncul Kiai Asnawi Kudus, muncul sing kholwi ki Temanggung kula ndugi mriku Mbah Hasan, muncul Mbah Rifai, muncul Mbah Soleh, muncul Mbah Dalhar, muncul Kiai Soleh Darat, semuanya orang agung-agung. Ternyata di belakang kiai-kiai adalah habaib yang agung-agung yang tidak mau menampakkan dirinya sebagai guru beliau, termasuk Imamun Syafi'i radhiyallahu anhum. Ternyata murid daripada Ahlul Bait Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Makanya pesan Habib Aqil bin Husin Bafaqih kepada seorang muridnya, wahai muridku Habibullah, kau sebelum gurumu Habib Husin bin Aqil Bafaqih meninggal, tak pesankan, jangan kalau kau belajar ilmu cari kepada para ulama, para guru, para aulia yang di situ ada sadah Rasulullah. Karena di situ akan kau temukan keberkahan ilmu. Kalau enggak, jangan di situ, cari lagi yang ada. Sebab kalau tidak ada kawalan dari sadah Rasulullah, dikhawatirkan keberkahannya kurang atau sama sekali tidak ada. Jadi malah ilmunya jadi gini itu. Sholat ialah, zakat ialah salah satu rukun Islam yang nomor 3 yang wajib dilakukan dan wajib dirapatkan, wajib disosialisasikan. Nah, ngono iku. Dadi malah agamane entek kanggo rapat tok. Iku aja dieloki sing ngono-ngono iku. Sak bondo-bondone entek kanggo rapat lho. Soalnya apa? Urunan gak oleh akeh entek gawe konsumsi tok. Nah iki, ojo sing ngono-ngono iku. Wis rungokno iki terusane. Nggih.
Jadi kalau sampean sing gak Habib ojo ngiri. Makom sebagai pecinta habaib, pecinta sayyid, gandeng renteng sayyid adalah salah satu makom yang luar biasa di hadapan Allah Ta'ala. Karena apa? Kanjeng Nabi ini umpama dewean Pak, sudah merupakan makhluk yang memang dibikin sukses. Tapi kenapa Kanjeng Nabi sukses? Didampingi para sahabat-sahabat Nabi. Bahkan Sayyidina Bilal bin Abi Rabah pun sangat berarti bagi perjuangan Nabi Muhammad SAW. Kanjeng Nabi tidak sendiri, ada tim sukses. Makanya kalau sampean dadi masyarakat, terutama dari kader-kader muda, santri-santri ini, lek kepin masa depan cerah, ambilo peran sampean nggih dakwah iki. Ambil peran osong-osong sego kaya ngono mang, kena. Peran urun beras tok, kena. Peran duit tok, kena. Peran ilmu tok, kena. Peran duit, ilmu, tenaga gak iso, paling ndak cangkeme ngomong sing enak. Ya Allah, mugi-mugi perjuangan diparingi sae hasil ya Allah. Ojo meneng tok sampean iki pergerakan hidup ini, pergerakan hidup untuk dakwah. Ngameo sampean, ojo meneng tok. Apa maneh wis meneng tok ngamek gene seksi pemaidu. Gak esuk, gak awan, gak sore, cangkeme senengan apa? Ngilokno wong, nilai wong. Gek TV muncul ngene, waduh sayang. Kok coba ngene? Ana wong liwat kait, assalamualaikum. Wih, iki keloyang tok penggawean lho. Ndak ono apike. Lah kalau sampean aja sampe ngono. Terutama pemuda-pemuda nih. Makanya kata Profesor Dr. Said Muhammad Al-Maliki, man tawassa ilmu khofa madhabuh. Wong iku lek kapan ngajine jembar, ilmune jembar, pandangane luas ya. Pandangane luas, khofa madhabuh. Mempelajari madhab agama enteng, gak gampang nyalano wong, gak kanggo dhek. Perbedaan antara apa? Jamiah, ono sing NU, Muhammadiyah, ono Irsyad, ono jamiah iki, jamaah iki, pondok iki, pondok iki, pondok iki. Semuanya dianggap benar bagi dia. Karena apa? Ada dasar yang padahalnya hakikatnya berbeda pendapat adalah para imam-imam. Ikhtilafu ummati rahmah, ai ikhtilafu ulama'i ummati rahmah. Cap-cap sing ono ini adalah cap-cap yang belakangan muncul. Kulo sampean aja kalah mbek Cina. Sampeyan delok Cina iki. Cina nu gawe rokok sak maceme rokok gak tau tukaran. Ono Surya Mil, Promil, Sampurna Mil, Ares Mil, Grendel Mil, Petel Mil, Lading Mil, Bokor Mas Mil, Suketeki Mil. Ono maneh Cina jak duwe bondo, gawe rokok gak dikeki merek, dibungkus gula seperapatan tok, dititipno Mbak Jul. Sak pak isi selawe regane 500. Ya payu. Gak ambek tukaran. Lah kula sampeyan wis penggawean gak duwe, utange akeh, rokok njaluk, HP ngampung, ngalor ngidul nggo kartu tok. Sing nyeli HP ini diluk, wekku kecup. Kecup tak gak duwe ngono iki. Nggih, manut kula sate. Nyelis kedap mawon. Lho, wis gak tau nyekel duwe, nyambut gawe repot, utange akeh, ngalor ngidul nggo kartu tok, HP nyele, ngalor ngidul nggo korek tok, rokok njaluk. Cuma cangkeme gak iso apik ambek wong. Mbok sing apik cek ndang waras, cek akeh sing nulungi. Dadi akeh wong sakjane aku iki sakjane ate ngekeki HP kon aku iki. Pek kuwi papat pek kuwi. Cuma kon tak kei cangkemmu gak iso meneng apa. Sarasen malah aku, malah ngono. Wong malah ngono. Aku sakjane ate ngekeki oman nang kono iki. Wis tak niati kono iki. Cuma aku kuwatir cangkemmu gak iso aku ngekeki kon kene kok gak Sulawesi krungu. Sampe ngono wong iki, ana ngono iku. Awakmu iku mesti sering-sering ngoco. Jadi Kanjeng Nabi sampai ngeten, mahalakam ruun arafa qadru nafsi.
ndak bakal kerusakan wong sing ngerti regane awake. Kok niku seksi apa sih ngarep ngidul bakas agama? Ngarep ngidul undang-undang. Dadi apa sih kan iki? Mboten dadi napa-napa. Ya padha salah, wis gak dadi apa dirungokno. Ah tinggalen awake. Dadi lek ate komentar takonono. Dadi napa sampean? Mun dadi napa-napa. Ojo rene maneh lho, ngono. Lek mboten dadi napa-napa ojo ngloyong ngene sampean iki. Lho ngono. Sampeyan tinggal kehidupan. Dadi sing repot terus Said Maliki kok mantawassa ilmu. Sapa sing luas ilmune? Sapa ing melok. Bukan diomong, bukan. Dadi biasa berbeda pendapat. Sing gek kono iku traweh ngene. Pira? 8. Sing gek kono iku pira? 20. Gek kono pira? 60. Gek kono pira? 21. Gek kono 40. Gek nganmu kono 120 kono. Gak apa-apa. Tarawih tok mari maghrib sampai subuh gak apa-apa. Wong sunah. Ngene mboten. Oh ndek riya niku. Riya niku sunah. Iya. Gak sembahyang lho gak apa-apa gek riya niku. Cuma kadang-kadang beda riya tukaran. Riya niku sunah, rukun niku wajib. Sampai riyo gak melok sembahyang riyo gak apa-apa. Wong sun kadang-kadang sing sitok Selasa, sing sitok Rebo tukaran sampai pegatan bojone. Wis padha melarate antar besan iki pegat akhirnya padha mbambunge iki. Apa? Rukun ambek wong Islam. Jadi kan wong Islam kaya dulur sapa ae, ndak mengenal kulit, ndak mengenal irung, pesek, bangir, putih, ya, lafat lali akatin ala akatin, wala ahmar ala abyad, wala aswad ila abyad, illa bitakwa. Iki ayo di lula yo wong Kristen, wong Nasara iso rukun, kene opo? Ahli selawat padha majlise gak iso rukun. Padha tahlile gak iso rukun. Kene mboten? Lek diterusno terus. Lah niki lah. Hakikatnya musuh kita sendiri adalah kebodohan kita sendiri. Paham niki? Nomor depan. Wa ja'alana min ummatil ladzi tamannatir rusul antakuna minha hadu ala hadin ni'matil azimah allati la tusibunaha min aidikum sukum khaira ummah bisyahadatillah ta'ala fi qauli kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhauna 'anil munkar. Seprapat kalam Habib Habsyi, wahai saudara-saudaraku, wahai para jamaahku, wahai keluarga-keluargaku, kata Habib Habsyi, wahai pecinta-pecintaku, lihatlah, dengarkanlah aku bicara. Kita ini khairul umat. Yang bilang khairul umat Allah Ta'ala. Dalilnya kuntum khairul ummatin ukhrijat linnas. Bahkan nabi-nabi terdahulu, Nabi Musa, semua nabi, para rasul, arep-arep ya laitani min ummati Muhammad. Nabi Musa ini wis nabi, wis dadi nabi. Ya Allah, jadikan kula umat Sayyidina Muhammad. Wis dadi nabi, saya kepengin dadi umat Kanjeng Nabi Muhammad. Masya mudun dadi rakyat, mboten apa Gusti? Asalkan rakyati nabi, saking gedene ganjaran. Dadakno sing umat Nabi Muhammad kepengin melok konghucu dadakno. Dadakno sing umat Nabi Muhammad kepengin melok wong Jepang sembahyang subuh jam 11 awan. Cukup ndangak nang srengenge ngono tok. Sampeyan nang. Dadakno apa? Sing dadi umat Nabi Muhammad melok Yahudi dadakno. Rambutnya di macem-macem, cekelane duduk amar makruf, nyekeli gitar ngalor ngidul, gak maca Quran, menyanyi dadakno. Gak cukup cangkeme tok menyanyi,
sik handsetan gek kupinge sampai turu-turu aja sampai kupinge gak krungu lagu Yahoo sampai ngono. Iki padha ambek apa? Melungsungi teko umat Muhammad iki. Melungsungi. Sedangkan apa? Tanda-tanda umat Sayyidina Muhammad yang paling gampang bukan jihad ya, paling gampang di bawah niki wau adalah aktarukum alayya sholatan, sing paling akeh oleh maca selawat. Kula sampean jihad gak mampu, amar makruf gak mampu, sholawate ae sing akeh. Ojo mberot tekan umat Nabi Muhammad, mberot dadak. Kane dadi karangan mberot teko apa? Kandange ojo. Sing nyaksikan kula sampean umat Muhammad adalah khairul umat, adalah Kanjeng Nabi lewat Allah di alam-alam. Monggo niki disyukuri. Kula Bang Sulim Ali salah paham. Pak Sayyid sing ngeten iki, Habib Bahar bin Ali bin Smith. Bukan dulu gini. Ya Allah, jadikan saya bin Smith seperti Habib bin Smith. Mboten. Hai Bahasan. Ya Allah, jadikan saya Al Munawwar biar penuh dengan nur. Ndak ono. Jadi Al Munawwar murni fadl Allah, bin Smith murni fadl Allah. Pecinta bin Smith murni fadl Allah. Sing sore lek gak ngerti apa-apa. Apa ya arep-arep iki lho sing ngene iki. Iki cangkem garangan. Sing saiki usum memanjangkan jenggot itu bukan sunnah. Kebudayaan Arab. Pakai jubah itu bukan sunnah itu. Budaya Arab. Akeh aja delok ngene iki. Iki wis mengarah nang semi murtad. Kok sampai sekolah SMP bernuansa Islam. Lha niki mboten. Haji Islam bernuansa murtad. Umroh balak-balik bernuansa kufur. Siwak bukan sunnah itu, budaya Arab. Kayu itu memang bisa mengisiskan mulut. Kalau kena kayu Arab, mulut bisa isis. Bukan sunnah itu, budaya. Lah, disinilah saya minta kepada Bahar bin Ali bin Smith untuk mensemangati pemuda-pemuda kita, biar ada utek-uteknya ini, jiwanya, ada semangat jihad, ada semangat dakwah, ada semangat aulia, ada semangat para mujahidin, para sahabat salafun soleh, supaya ke utek gak isi pabrik nyambut gawe nyotok tanpa memikirkan ngaji. Kepada beliau dipersilakan. Allahumma sholli ala Muhammad. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil jalali wa syari'il harami wal halali. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad miftahi bab rahmatillah عداد ما في علم الله صلاة وسلاما دائمين بدوام ملك الله وعلى آله وصحبه عدد كل ذرة ألف مرة. أما بعد. Yang saya cintai, yang saya muliakan, guru saya, guru kita semua, Kiai Haji Sa'adullah, beserta para habaib, para alim ulama dan seluruh hadirin hadirat, bapak-bapak, ibu-ibu, pemuda-pemudi umat baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Alhamdulillah, segala puji dan syukur kehadirat Allah, karena pada pagi hari yang mulia ini Allah Subhanahu wa taala mengumpulkan kita semua di majlis yang mulia ini. Lidah kita basah dengan berzikir kepada Allah, lidah kita basah dengan menyebutkan, mengagungkan, memuji nama baginda Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Di dalam hadis riwayat Al-Imam Ad-Dailami dalam kitab musnadnya Al-Firdaus, menurut Al-Imam Nawawi hadis ini dhaif, akan tetapi bisa dipakai untuk fadailul amal. Qala Rasul, dzikrul anbiya minal ibadah, dzikrus salihin minal kafarah, dzikrul maut minas sadaqah, dzikrul kubur yugharribukum minal jannah. Berkata Nabi Muhammad, menyebut-nyebut para nabi, mengingat-ingat para nabi, itu adalah ibadah. Mengingat orang saleh,
menyebut-nyebut nama orang soleh itu adalah kafarah. Al-Imam Al-Habib Abu Bakar Al-Adni di dalam qasidah beliau Ilahi nas'aluk bil ismil azam, di situ beliau berkata wa dzikrul idrusil gutub ajla anil qalbis sada lis-sadiqin. Ketika kita menyebut nama Al-Imam Sultanul Malak Al-Habib Abdullah Al-Idrus, itu bisa menjernihkan hati-hati yang kotor lis-sadiqin, bagi orang-orang yang yakin, bagi orang-orang yang percaya. Kamu yakin, kamu percaya dengan menyebut nama Habib Abdullah Al-Idrus, yang dimana beliau ketika berumur 7 tahun berpuasa selama 2 tahun berturut-turut dan cuma berbuka dengan 2 butir kurma. Ketika beliau berumur 10 tahun beliau berpuasa selama 4 tahun berturut-turut dan cuma berbuka dengan 4 butir kurma. Menyebut nama beliau bisa menjernihkan hati yang kotor, maka bagaimana jikalau kita menyebut nama datuk beliau baginda Nabi besar Muhammad? Bukankah Al-Imam Busiri di dalam qasidah Muhammadiyahnya yang sering kita baca, beliau berkata Muhammadun dzikruhu rauhun li anfusina. Muhammad, mengingat beliau, menyebut-nyebut nama beliau, rauhun, ketenangan, kedamaian, ketentraman bagi jiwa-jiwa kita ketika kita menyebut nama baginda Nabi besar Muhammad. Pada pagi hari yang mulia ini kita duduk di sini bukan hanya bersolawat, tetapi kita berkumpul bersama orang-orang soleh, berkumpul bersama para ulama. Di dalam kitab Al-Mawahib Al-Quddusiyah, Al-Imam Syekh Ibrahim Baharwas dari Shibam, beliau menceritakan tentang salah satu daripada karomah Fagil Mugaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi. Beliau Fagil Mugaddam seorang Ustadzil A'zam, guru besar. Beliau Syekhus Syuyuhus Syariah, gurunya para guru-guru syariat. Beliau Qudwatul Muhaqqiqin, pedoman para ahli hakikat. Beliau Tajul A'immatil Arifin, mahkota para ahli ma'rifat. Fagil Mugaddam, kakeknya Segaf, wal Idrus, wal Habsyi, wal Attas dan lain-lainnya. Saudara-saudara, Fagil Mugaddam dimakamkan di Zanbal. Ini Fagil Mugaddam salah satu daripada karomah beliau. Beliau setiap minggu ziarah ke Nabi Allah Hud alaihi salam. Pernah satu waktu beliau lupa ziarah ke Nabi Allah Hud. Ketika beliau lupa, tiba-tiba disaksikan oleh murid-muridnya datang satu orang yang sangat tinggi. Saking tingginya ketika itu orang masuk ke rumah Fagil Mugaddam, dia membungkuk saking tingginya itu orang. Apa kata orang itu? Wahai Fagil Mugaddam, kalau kamu tidak mau berziarah kepadaku, aku yang akan berziarah kepadamu. Siapa? Nabi Allah Hud alaihi salam. Fagil Mugaddam dimakamkan di Zanbal. Zanbal, magam para aulia, magam para khutbah, para fuqaha, para ulama, para hukama. Di situ ada beberapa juga dari magam dari sahabat yang meninggal di perang Badar. Saudara-saudara sekalian, dulu ada satu orang fasik, satu orang fajir dimakamkan di dekat situ, saudara-saudara. Mereka para aulia semua di situ, tidak diazab, tidak disiksa. Ini orang fasik, ini orang fajir disiksa oleh Munkar Nakir, diazab oleh Munkar Nakir. Ketika dia sedang diazab, ketika dia sedang disiksa, tiba-tiba Fagil Mugaddam bangun dari kubur beliau, masuk di dalam kuburnya ini orang. Apa kata Fagil Mugaddam? Roh, pergi wahai Munkar Nakir. Jangan kamu siksa ini orang, jangan kamu azab dia, kamu siksa dia, teriakan dia, jeritan dia mengganggu zikirku kepada Allah Subhanahu wa taala. Itu orang fasik dapat syafaat gara-gara kuburnya dekat dengan kubur orang soleh. Dia dekat dengan orang soleh bukan masih hidup, matinya dekat dengan orang soleh dapat syafaat. Maka bagaimana ketika kita hidup, kita masih hidup, kita dekat dan cinta kepada orang-orang soleh. Mereka orang-orang soleh yang sudah hidup, ataupun mereka orang-orang soleh yang sudah meninggal dunia. Loh Bib, mereka sudah meninggal dunia. Ustadz, mereka sudah meninggal, ngapain kita ingat? Ngapain kita ingat-ingat? Ngapain kita ikuti mereka? Al-Imam Abdullah ibn Mubarak gal yahtajul insan ila ziyarati mayubkihi wa idza lam yajidhu fil ahya ittala'a ala siratihi fil amwat. Yahtaj, kita manusia, saya dan kalian, kita butuh untuk apa? Butuh untuk datang, butuh untuk berziarah, butuh untuk berkunjung. Berkunjung kepada siapa? Kepada sosok yang bisa membuat kita ingat, menangis, takut kepada Allah Subhanahu wa taala. Wa idza lam yajidhu fil ahya,
Kalau kamu tidak bisa menemukan sosok yang bisa membuat kamu menangis, sosok yang bisa membuat kamu ingat kepada Allah dari kalangan orang-orang yang masih hidup, maka kamu pelajari, kamu cari dari mereka orang-orang yang sudah meninggal. Bagaimana Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, bagaimana Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Loh, mereka sudah meninggal ratusan tahun yang lalu, tapi mereka sampai sekarang hidup. Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad meninggal ratusan tahun yang lalu, tapi sampai detik ini dan nanti sampai kiamat beliau hidup di dalam Ratib Al-Haddadnya, dalam Nashai'ud Diniyahnya, dalam Risalatul Mawanahnya. Syekh Abil Hasan Asyadzili meninggal ratusan tahun yang lalu, sampai sekarang dan sampai nanti hari kiamat beliau hidup dalam Hizbul Bahar, Hizbun Nasrnya. Al-Imam Ghazali meninggal ratusan tahun yang lalu, sampai sekarang, sampai besok, sampai kiamat beliau hidup dalam Ihya'nya, dalam Minhajul Abidinnya, dalam Miyarul Ilmnya, dalam Bidayatul Hidayahnya. Al-Imam Baghawi meninggal ratusan tahun yang lalu, sampai sekarang, sampai nanti beliau hidup dalam Ma'alimut Tanzilnya. Itu mereka para ulama, para orang-orang soleh. Enggak kayak kita, kalau kita bagaikan debu, sesaat sudah tidak membekas. Mereka ada bekasnya, ada asarnya, yakni bakiyat sisa daripada sesuatu. Mereka para orang-orang soleh, sebagaimana Sayyidatuna Aminah, ibundanya Nabi, ketika beliau sebelum meninggal, ketika beliau berada di Abwa, ketika itu beliau berkata, di situ ada Ummu Aiman, Rasulullah yang masih berumur 7 tahun. Di situ Sayyidatuna Aminah galat, beliau berkata, kullu hayyin mayyit wa kullu jadidin bal wa kullu kibarin yafna, ana mayyitatun fa dzikri baq faqad taraktu khaira wa walatu tuhra. Segala sesuatu yang hidup pasti mati, segala sesuatu yang baru pasti usang. Semua orang tua pasti mati, pasti binasa. Ana mayyitatun, aku nantinya mati. Fa dzikri baq, tetapi mengenangku akan abadi. Kenapa? Faqad taraktu khaira, karena aku telah meninggalkan kebaikan. Wa walatu tuhra, aku telah melahirkan anak yang suci. Siapa? Baginda Nabi besar Muhammad. Setiap orang yang mengenang Nabi Muhammad pasti akan mengenang ibunda Nabi Muhammad, tidak bisa dilepaskan. Begitu juga saudara-saudara, demi Allah tidak ada satu orang di Pasuruan yang dalam satu hari yang tidak pernah menyebut nama Habib Abdullah bin Alwi Al-Haddad. Tidak ada di Pasuruan satu orang yang dalam satu hari tidak pernah menyebut nama Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi. Ini mereka, walaupun telah meninggal, jasadnya terkubur, tapi mereka akan selalu hidup selama-lamanya. Tadi guru kita berkata, bagaimana dengan mencintai mereka para orang-orang soleh. Saudara-saudara, mahbubal mahbub mahbubun wa muhibbal mahbub mahbubun. Kita dicintai oleh orang-orang yang dicintai oleh Allah, kita pun akan dicintai oleh Allah. Dan kita mencintai orang-orang yang dicintai oleh Allah, kita pun akan dicintai oleh Allah. Al-Imam Al-Habib Ali bin Muhammad Al-Habsyi, beliau berkata, fasa' fima sa'au washrab ma'al gaum mahum alla yahbub rabbak mithla ma qad habahum. Ikuti mereka, orang-orang soleh, para aulia, para aslafuna soleh. Kamu ikuti mereka, ambil amalan-amalan mereka, ikut akhlak mereka, warok mereka, khasyah mereka, khauf mereka, zuhudnya mereka, qanaahnya mereka, bagaimana waroknya mereka, kehati-hatian mereka. Al-Imam Syairazi tidak pernah, beliau sahibul muhaddab, beliau tidak pernah mau makan sayuran yang berasal dari Damaskus. Kenapa? Karena di Damaskus banyak orang-orang menanam sayuran di lahan yang bukan miliknya. Bagaimana kehati-hatian mereka, bagaimana mereka selalu menahan rasa lapar. Al-Imam Syafi'i 15 tahun saya tidak pernah merasakan kenyang. Siapa yang mereka ikuti? Rasulullah SAW. Galat Aisyah, ya man kharaja minad dunya walam yashba' batnahu walau bi khubzis sa'ir. Wahai seorang manusia yang wafat, meninggal dunia dalam keadaan perutnya kosong, belum masuk sesuatu apapun walaupun sekedar roti yang kering. Mereka orang soleh, laparnya ibadah, kenyangnya ibadah. Saya dan kalian, kita laparnya goblok, kenyangnya goblok. Laparnya bodoh, kenyangnya bodoh. Laparnya maksiat, kenyangnya kita maksiat. Ikuti mereka, kata Habib Al-Habsyi. Ambil amalan-amalan mereka. Dengan engkau mengikuti mereka, maka Allah akan memberikan kepadamu anugerah apa-apa yang Allah berikan kepada mereka, Allah berikan kepada kamu. Mereka Allah kasih ilmu laduni, kamu ikut mereka, bisa juga kamu Allah kasih ilmu laduni. Mereka Allah kasih keramat, kamu ikut mereka, cinta mereka, bisa juga kamu Allah kasih keramat. Satu contoh, di tempat saya di Sulawesi, di sana Al-Habib Idrus bin Salim Al-Jufri, beliau guru tua. Itu beliau punya satu murid namanya Haji Abdul Rahim. Itu murid beliau berasal dari suku Kaili. Suku Kaili itu di Sulawesi, mereka dulunya tinggal di pohon-pohon, di atas pohon. Kalau di Kalimantan itu kayak Dayak. Mereka nyembah matahari, mereka nyembah pohon. Datang Habib Idrus, mereka banyak yang masuk Islam. Ada satu namanya Haji Abdul Rahim.
Dulu Al Khairat, itu Al Khairat dulu bangunannya semua dari kayu. Nah itu Haji Abdul Rahim, murid yang paling taat sama Habib Idrus bin Salim Al-Jufri. Kalau Habib Idrus panggil, ya Abdul Rahim, dia turun dari atas. Habib Idrus kantornya di bawah. Dia turun tidak lewat tangga, dia loncat dari atas, nggak mau buat Habib Idrus nunggu. Dipanggil Abdul Rahim, dia nggak muter, nggak lewat tangga, dia loncat langsung. Nah ya Habib, dia turun ke bawah. Pernah satu waktu, ketika itu Abdul Rahim dan Habib Idrus bersama Habib Salim bin Ahmad bin Jindan dan Habib Abdurrahman bin Syekh Abu Bakar, dan saya punya kakek Habib Alwi bin Abdurrahman bin Smith. Ketika itu sedang berdakwah di daerah Sanger Manganitu. Daerah Sanger, daerah dari Sulawesi nyebrang lagi ke sana. Dari Manado nyebrang lagi. Ketika itu Habib Idrus naik satu perahu, saudara-saudara. Ketika itu angin yang besar, imamahnya Habib Idrus jatuh. Jadi Habib Idrus itu kalau pakai imamah, golan suah, pecinya sama imamahnya nyambung. Jadi nggak pakai peci dulu terus imamah, enggak. Jadi nyambung peci sama imamah. Jadi kalau jatuh imamahnya sama peci-pecinya jatuh. Karena angin yang besar jatuh imamah Habib Idrus Al-Jufri. Ketika jatuh Haji Abdul Rahim tadi tidak pakai disuruh, langsung dia loncat ke laut, saudara-saudara. Ini di tengah laut lepas. Laut lepas itu laut yang tidak ada daratan. Loncat ini Haji Abdul Rahim ke laut. Ketika dia loncat, dia naik lagi. Semua orang yang di perahu melihat ini Haji Abdul Rahim. Kenapa? Tidak ada satu titik pun basah. Ternyata ini Haji Abdul Rahim, dia jalan di atas laut, dia jalan di atas air. Kenapa dapat keramat? Karena mengikuti orang keramat. Kenapa dapat keramat? Karena mencintai orang yang keramat. Fasa' fi ma sa'au wa syarab ma'al gaum mahum alla yahbab rabbak mithla ma gatabahum. Allah cintai kamu, Allah berikan kamu anugerah sebagaimana yang Allah berikan kepada mereka. Imam Syafi'i beliau berkata, laula musakhabatul akhyar wal munajah bil ashar lamahbabtu baga fi hadhihi dar. Jikalau bukan karena mencintai mereka al-akhyar, orang-orang yang baik, orang-orang yang soleh, dan kalau bukan karena munajat di sepertiga malam, tidak ada yang aku inginkan hidup di dunia ini. Oleh karena itu saudara-saudara, cintai mereka, jadikan mereka sebagai teladanmu, jadikan mereka sebagai pedomanmu. Engkau pengen berkumpul dengan Nabi, pengen berkumpul di bawah liwaknya Nabi kelak di yaumil kiamah, maka berkumpul di dunia bersama mereka orang-orang soleh, bersama para ulama. Karena kadar kedekatanmu, jarak jauh dekatnya kamu dengan Nabi di akhirat, itu menurut kadar kedekatanmu di dunia, menurut jarak jauh dekatmu di dunia dari mereka para ulama. Karena mereka pewaris para Nabi, penyambung lidah Nabi, penerus perjuangan Nabi Muhammad. Semoga Allah jadikan kita golongan-golongan yang mencintai ulama, golongan-golongan yang mencintai orang-orang soleh, golongan-golongan yang bisa mengikuti mereka, mengambil intifa, mengambil iktibar dari mereka. Amin. Amin ya rabbal alamin. Rabbi fanfa'na bi barakatihim wahdina al-husna bi hurmatihim wa amitna fi tariqatihim wa mu'afati minal fitani wa sallallahu alaihi wasallam Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa barik wa sallam. Alhamdulillahi rabbil alamin wal afu minkum wa assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah amin. Diumumkan wonten pengumuman saking Majelis Riyadhus Shalihin, Majelis Maulid wa Taklim Riyadhus Shalihin yang insya Allah jatuh pada hari Senin Beijing. Saat ini Jumat, Sabtu, Ahad, Senin. Jam, waktu Ba'da Isya, tempat Masjid Al-Abidin, Dusun Gebuk Utara, Desa Wonorejo, Kecamatan Lawang, Tenglawang, Gebuk Utara, Lawang. Penceramah Al-Habib Muhammad Rizik bin Husin Shihab. Habib Rizik dinten Senin hadir teng Lawang, teng Majlise Riyadhus Shalihin niki Habib Aidit, Habib Sadiq Al-Jufri kali Habib Ramzi Aidit. Senin ben sakniki dinten Jumat, Sabtu, Ahad, Senin. Ahate hol Habib Soleh bin Muhsin Al-Hamid. Sabtu dalu maulid, mantun subuh maulid, terus langsung hol Habib Soleh bin Muhsin Al-Hamid, Tanggul Jember. Ya. Termasuk Habib Rizik ugi hadir ten Tanggul. Setelah ten Tanggul, Senin Habib Rizik hadir ten Lawang. Majelis Maulid Riyadhus Shalihin. Lah kangge Jamiatul Muslimin niki wau kalam Habib Ali Habsyi
tasik sepertelon ya seperapat kunjul didik benjing diterusaken wonten Masjid Darul Hikmah Kedondong Sumber Gedang rutinan Sabtu Pahing meneruskan kalam Habib Ali Habsyi Maidatu Idul Fitri suguhan di hari raya ya suguhan Habib Ali Habsyi ke dina riyaya nggih Sabtu ba'dal isya digandeng kalian kitab Manhajus Sawi ingkang dipun serat dening Habib Zain bin Smith. Lajeng mestine akad wonten Candi Kidal ya. Cuma diundur Jumat ngajeng bersamaan dengan Majelis Taklim Al-Islami yang diasuh oleh Habib Asad bin Alwi Al-Idrus. Dados ten Candi Kidal dinten Jumat. Reboan Selasa ngajeng seperti biasa Selasa, Rebo malam Kemis kangge Jamiat Tajal Muslimin Jawa Timur dimulai wonten mriki nggih. Setelah Rebo dimulai teng mriki, Rebo ngajeng nggih, Rebo, Kemis, Jumat, Sabtu, Ahad. Berarti Ahad ngajeng. Ini pembukaan permintaan majelis pembacaan Wirdul Kabir wonten Jombang. Sedaya mawon diundang nggih. Sing sampean beto kendaraan saged lapor mangke teng Cak Pangnam nggih. Sing beto bis saged tambah bagus. Mangke insyaallah saking Klaten dugi nggih Klaten, Kudus, Jepara lan alhamdulillah kangge daerah Kilen pun dibuka. Kalau wingi kula buka majelis pembacaan Hizbun Nasor wal Bakhr Tajul Muslimin ugi salah rotib wonten Temanggung Jawa Tengah teng pondok pesantren Al Hadis warisan daripada Mbah Kiai Rafi'i kali Mbah Yai Hasan ya kata ugi iku insyaallah kata Pak Kiai Syabuddin nanti ini meliputi 35 kabupaten akan saya lakukan seperti ini Pak Ustaz. Alhamdulillah. Lajeng Sabtu malam akad legi biasanya teng Majelis Taklim Az-Zahra Habib Syekh bin Abdullah Al-Kaf. Ya, pembacaan Wirdul Kabir kalian Manhajus Sawi kalian Syarah Rotib. Terus akad mal ini wonten Klaten Jawa Tengah. Gabungan kali Jogja sedaya niki. Mila kangge pemuda-pemuda nggih sing kepengin nderek touring Wirdul Kabir. Ya. Ana touring Vespa, ana touring Rossi Valentino niku ambek nggon tolop, tapi teng Tajul Muslimin touring Wirdul Kabir insyaallah mboten mawi bayar. Kadang-kadang oleh berkat ya. Insyaallah mboten mawi bayar. Bondone mek sitok. Karep semangat ambek tahan masuk angin. Lek sik gampang loroan ojo melok cek gak gawe soro kancane ya. Lek sik durung kuat awake sementara latihan karo golongane Udin mriki mawon melayu-melayu ya. Supaya kuli nggih alhamdulillah niki maju terus niki. Termasuk Habib Bahar niki mangke bakal nyambung teng Jakarta niki. Mereka dinamakan Tajul Alawiyin. Ya, alhamdulillah sampai teng luar Jawa, Cibinong, Lampung seluruh, Demak, beliau. Jadi sampai nyambung. Jadi bandane mboten kata, cuma semangat, tahan uji, lan tahan masuk angin. Ya, sebab kadang-kadang itu kita dalani udan angin. Ya, jadi kalau suwun mangke teng Jombang sing penting nih, sampean setiap perwakilan sampean damel jamaah piyambak-piyambak golek montor dhewe-dhewe terus lapor Cak Panam. Cak Panam kula beto elep isine 3 dosa. Cak Panam kula beto Avanza isine 1 dosa. Cak Panam kula beto sepeda goncengan ya. Ono daftare mangke. Ngoten teng Majelis Taklim Raudhatul Muhsinin. Alamat Jalan Oto Iskandar Dinata belakang gedung DPRD, yakni Habib Muhammad bin Salim bin Muhsin. Niki, nggih.
Mun dicetakaken 1000 kitab kangge niki. Dadi jame ba'dal asar. Jadi sing duwe ado-ado kok duwe tak solihin gedang niku ya Sendang Biru Jepara teko diusahakan sebelum asar. Langsung mangan. Mari mangan ngasuh dulu jamaah asar langsung mulai pesuhun nih Pak Wartono Sumber Tanggul bareng kita dikompakno kabeh. Pokoknya Tajul Muslimin ini setelah pembukaan Jumat Legi secara otomatis berarti seluruh kegiatan perwakilan Tajul Muslimin sudah diaktifkan kembali. Aktif daya bahkan alhamdulillah selama Ramadan di pelopori konco nemani mboten perai blas, ndak ambek perai. Lan alhamdulillah konco-konco di gubuk niki ya gak mulai. Malah mak nih bapak nih tambah seneng kula Pak Ustaz, ya kula mboten langsung nggih mboten ono sarung, mboten ono klambi kula niki. Malah nggih pondok nggih gubuk niki angsal sarung papat ya kula oleh klambi. Wis malah mboten kula asal wangsul. Dadi mak nih tambah seneng. Gak susah blas mak nih jare. Malah diwarak. Lek saged pun asal wangsul Pak Ustaz. Dadi tambah seneng. Mak nih arek-arek nih bapak nih barang luwih seneng anake gak mulai. Timbangmu lek gak mulai akeh oleh sarung akeh ngono lho. Akeh sing ngekeki. Lek dikono makne tok biasa mek sitok, lek ana nggih gubuk oleh 3, oleh 4 ngarep. Iya. Oleh takwa piro kan? 5, ana 5. Sing aktif-aktif niku. Jadi makne tambah seneng. Bapak ini tambah seneng. Ya, minim jare makne jajanan ambek blonjone sudo. Ya. Gangguan gudo wong tuwa malah rada enteng. Ya. Ngoten kok. Dadi enak. Ditelok teko pundi mawon ngaji niku untung tok wis. Durung teko sing dadine Habib wae. Keramat-keramat besar ngoten wae. Lah niki lah enake kumpul wong so. Muga-muga mawon sedaya terutama kanca nom-noman iki kula harapkan betul. Nggih. Teng Jombang iki sampean usahakan. Mangke daftar teng Cak Panam dari seluruh perwakilan mangke Klaten dugi, Kudus dugi, Jepara dugi, Jogja dugi, Seragen dugi sedaya kempal teng Jombang setiap Ahad Wage. Nggih, Ahad ngajeng Ahad iki candi kita mestine Ahad ngajenge konjo Jombang. Oke. Dan doa terakhir kita minta kepada Habib Hasan bin Shalom Munawwar. بنية القبول والإقبال الصالح كل حال وبنية العيادة في زيادة وأنه يتقبل صلاتنا وصيامنا وقيامنا وركوعنا وسجودنا وتسبيحنا وتقديسنا وزكواتنا وصدقاتنا وجميع ما عملناه من أعمال الخير ومن أعمال الصالح ويجعلنا وإياكم من العائدين والفائزين لرضاء رب العالمين ويعيد علينا وعليكم سن بعد سنين وأعوام بعد أعوام على ما يحب ربنا ويرضى ذو الجلال والإكرام وأن الله يرزقنا أرزاقا كاسرة طيبة بدون تعاب ولا مساقة مع اللطف وعافية والشيحة والسلامة ومع التوفيق والهداية وإلى حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Maulaya sholli wa sallim daiman abada